Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó onará? Alhamdulillah, gom así, Allah añáre gom raikké diya. Te onárar sámne bídiyo loi házir óilam, alhamdulillah. Bídiyo onará saiba, incállah, beggúne saibálla kucíc goríba. Te kiyór bídiyo hoilé, gúmor adob ókkol asé, torika ókkol asé, gúmor sunnot ókkol asé dé. Sunnot onará moulana sábe boyan goríbo. Mani beinna bódi añáttu ki ham goríbo cúruttu, te mutallok boyan goríbo. Hás gorí onará bídiyo saiyóre bicí maincóre share ókkol goríba, saiba de. Aile bídiyo añáttu sonnot dorhar iín. Onará bídiyo cúruttu fúni faille bicí behétor óibo de. Te onará bídiyo ibá saibálla acá mozdurer hás gorí. Onará beggúnore saiba de share goríba. Bídiyo soódde onará beggúnore illa, bídiyo soódde onará bicí cúkuriya, alhamdulillah. Aile bídiyo faibálla bóli onará channel ore subscribe gorí rakíba, bell icon dabai rakíba, acá mozdurer hás gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. تعليم الأعمال والمسائل group or tamam muazziz samiin kiram, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí de onará beggún bála asó, Allah subhanahu wa taala onará beggúnore bála rakók. Añí aijja onárar sámne gúmottún uçíyore fañssán sunnot asé. Gúmottún uçí mottor fañssán sunnot asé. Fañssán sunnot iín ki ki? Iín onárar sámne boyan goríbolla bóli házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram dustó ahbab ókkol, gúmottún uçí mottor fañssán sunnot asé de héçe bútottún ek nombor sunnot óilo gúmottún uçí mottor dunú háte mukóre fuñsí lon ar sukóre dholon. Gúmottún uçí mottor dunú háte mukóre fuñsí lon ar sukóre dholon. Kiyólla? Dunú háte mukóre fuñsí lodde óile, sukóre dholodde óile, gúmor ze ekkán nicá asé, e nicá yían zaibói. E gúmor nicá yían zaibólla bóli, gúmottún uçí mottor dunú háte mukóre fuñsón ar sukóre dholon, yían sunnot. Gúmottún uçí mottor dui nombor sunnot óilo tán faile mottor, mani gúmottún uçí mottor uggúa dua foron. Híba óilo, الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Dua ibáre maincé bicí golot gorí foré. Tólla onará dua ibá bála gorí fúni lon. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Bicí maincé nocúr hoó. Nucúr. وإليه النشور. Ei dua ibá foronán sunnot. Ibár maáni óilo, somosto taarif ziín óiye, ór, óibo, híin ói Allalla bóli, ze Allaye guñça duniyaré, duniya boóut kisim asé, te ze Allaye duniyaré faillé, faler, falibó. Na, zibáye añáráre mari baade zinda goijjé. Somosto taarif ziín óiye, ór, óibo, híin ói Allalla. الذي أحيانا, zibáye añáráre zinda goijjé, بعد ما أماتنا, añáráre mari baade, añáráre mari baade zibáye abbar zinda goijjé, íballa bóli, en hoódde. Tóile somosto taarif ziín óiye ór óibo híin ói Allalla bóli, zibáye añáráre mari baade yó abbar zinda goijjé, héen hoódde. Yárfore hoódde, وإليه النشور, Allar híkka fíri zaa foribó. Allar híkka fíri zaa foribó, héen hoódde. Tóile añára honíkka dua ibá forídde óile duar mazé hotá yián hoóidde. Kintu bicí maincé dua ibá foré, nomás noforé. Allar híkka zaa foribó hoóiro, kintu gúmottú uçí nomás noforé. Bicí afsúsor hotá. Allar híkka zaa foredde óile kessú duniyar mazé amale sóliha gorá noforibó né? Amale sóliha gorá foribó toó. Toi yián Allar híkka zaa foribó héen hoóir, abar amale sóliha añárar bútore nái. Afsúsor hotá. Ítalla añára dua ibá foríyum, ar nomásore gúmottú uçí mottor forí félaiyum boi. Hás gorí fójoror nomásore maincé bicí gáli goré. Fójoror nomás añára bad nodiyum. Taratari gúmottú tán faibolla kucíc goríyum. Tán faile mottor taratari uçí ruzu kalam banaiyóre mosjidor mazé zaiyóre añára nomásore foijjum. Mosjidor mazé zai nofarídde óile nize ziyán mazé así yían nomásore adai gorí félaiyum añára. Gúmottún uçí mottor tin lombor sunnot óilo gúmottún uçí mottor miswak gorón. Gúmottún uçí mottor miswak gorón yián tin lomboror sunnot. Ítalla añára gúmottún uçí mottor miswak gorí félaiyum. Miswakor fadail Kuran ahadisor mazé, miswakor fadail ahadisor mazé bicí aiccé. Ítalla miswak gorá bicí fadail aiccé. Ítalla añára gúmottún uçí mottor miswak gorí félaiyum. Hadisor mazé hás gorí bicí dhoóñr ekkán fodilotor hotá aiccé de, السواك مطهرة للفم ومرضاة للرب. Ene hadisor mazé aiccé. Toi matharatun mirdatun, ín tahakik no gorí añí, ín somporke bout hotá asé, hári kiyan zair. Toi e miswak hoóde íba mukóre foriskar goróde ekkán ala, ar Allaré razi goríbar ekkán ala, sobob. Ehón hoódde, ítalla añára miswak goríyum, gúmottú uçí mottor añára miswak gorí félaiyum añára. Hotá buzó né diya? Añára gúmottú uçí mottor miswak gorí félaiyum. Bicí maincé miswak no goré, yíanottu añára gafel. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore miswak goríbolla toufik dan gorouk, Allahumma amin. Yárfore usur mazé abbar miswak goríyum. Gúmottú uçí abbar ebbar miswak de goríyum. Uzu banabar somot mazé abbar ki goríyum? Miswak goríyum. Gúmottún uçí mottor miswak gorón yían ekkán sunnot. Abbar uzu banabar somot mazé miswak gorón yían ekkán ailla sunnot. Tóile eçé sunnot diyán faa giyé. Gúmottún uçí mottor miswak gorón yían ekkán sunnot. Uzu banabar somot mazé miswak gorón yían ekkán sunnot. Gúmottú uçí baade miswak gorón diyán gúmottú uçí baade sunnot. Uzu banabar somot mazé miswak gorón diyán uzu banabar sunnot. Hotá buzó né diya? Ítalla añára gúmottú uçí mottor miswak goríyum, yárfore uzu banabar somot mazé yó añára miswak gorí félaiyum añára. Bicí maincé miswak no goré, cúñço bagera há miswak no goré, galottú hána bac uçé. Ítalla añára miswakor ehtemam bicí bicí goríyum. Yárfore sair lombor mazé añára hossúor finí duwa bazu gat di, jubba gat di, kuruta gat di, hamis bazu finí, ponjami finí, iín finí undúa finíbar somot mazé agottú den hát golaiyum. Agottún den hát golaiyum, yárfore ban hát golaiyum. Kúabar somot mazé agottún bañ hát niyolaiyum. Agottún bañ hát niyolaiyum, yárfore den hát niyolaiyum añára. Hotá buzó né diya? Endilla zuta finíbar somot mazé agottú den théngor gán finíyum, yárfore ban théngor gán finíyum. Zuta niyolaibar somot mazé añára zuta niyolaibar somot mazé ban dhákor gán niyolaiyum. Finíbar somot mazé den dhákor gán finíyum age, yárfore ban dhákor gán. Niyolaibar somot mazé ban dhákor gán niyolaiyum, yárfore den dhákor gán. Yárfore den dhákor gán niyolaiyum. Ítalla, endilla, ei, Ósor somot yó age den hát tuliyum, yar fore ban hát. Nelabar somot age ban hát nelaiyum, yar fore den hát. Iín ki? Sunnot. Yar fore fañs nombor mazé, fañs nombor mazé bortonor mazé át dibar age tin motto duró hátor di folon. Honó endilla, honó gora bogerar mazé át dibar age tin bar dunó hátor di folon. Gúmottu uçíyore, honó át diyan hoçé hoçé giyé sássara. Ítara gúmottu uçí mottor honó borton bogerar mazé át dibar age, éçe át bazaibar age, át lagaibar age, añára dunó hátore tin bar ki gorí felaiyum? Dúi felaiyum. Hádisor mazé aiccé, "أين باتت يده?" Endilla aiccé. Ratiya íbarat hoçé hoçé cóp basi goijjé, hoçé hoçé giyé, yián zana nái. Ítalla añára ei gúmottu uçí mottor honó bortonor mazé át dibar age dunó hátore tin bar añára ki gorí felaiyum? Dúi felaiyum. Te ei fañssán óilo gúmottun uçí mottor sunnot. Allah añára beggún iín yad goitto toufik dan, Allahumma amin. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.